¿Qué opinan de este sonido? Hoy nos encontramos en una hermosa vía que nos lleva al municipio de Villa de Leyva. No es una vía para correr, es una vía para disfrutar del paisaje. Es una vía lenta, por lo que vamos a encontrar ciclistas y carros a muy baja velocidad. Sin embargo, se disfruta mucho. Vamos a probar los sonidos con los modos de manejo de una Ducati Monster 821. Catalina nos va a mostrar los tres modos de manejo. Empezando por el modo Urban, donde la moto se encuentra limitada a 74 caballos de fuerza. Seguimos con el modo Touring, donde la moto entrega los 114 caballos de fuerza. Pero con un poco de control de tracción. Y el tercero es el modo Sport, donde la moto es más divertida. Se bajan los controles de tracción y la moto entrega la potencia mucho más rápido. Si perciben la diferencia en los modos de manejo, dejen un comentario en el video.